Ungko, menurut Anda, ungko itu, Bos? Ungko tuh monyet yang berhidung besar. Mirip Anda kah? Kurang lebih. Mantap. Tuh si Tapi Bos. lebih persis sama yang itu. Si yang bawa ya. Ya, akar giginya banyak. Si Bosnya tuh ngapa tuh? Semangat, semangka, semangat kakak. Semangka enak nih. Aduh, kelinci treknya. Luar binasa. Amazing! Amazing, amazing! Kita lagi menuju gunung tertinggi di Sumatera. Gunung Merapi tertinggi di luar Papua. Gunung Merapi tertinggi di Indonesia. Menuju shelter 1. Oke. Demam ya, demam ya.